Hello dosto, welcome to LT YouTube channel. Mising réngam nolum appíngém kumríksugélam, ngok sé video sém silo noluk kolopé léngkan bipé émna sé video sém todung. So, ngo gígodung sé Chennai city so, bikhek ngok ajon ako mane silo interview bipénam ko dungai, bím gíbol gídak. Interview dém bibopé émna gíbodak bona. Okay, so noluk kolopé ngo video ajjoko tonkang na bidung. Actually ngo video sémpé bonai kémangai, so ngo prothom pé gíadung, YouTube, appíngké ayangko payépé émna, odokké YouTube sém sémpé bonai du je appíng kolok ayangko pala, jate neki noluk support ko pamílo ngo aru sémpé video ko olo tolopé jaga jamin ko léngkan gola dopé, nolu ngom appíngém ayangém bilang. So please nolu ngok YouTube channel sém appíngé subscribe bilang. So ngolu gípítobo, supak sé interview biko gate sopé gípíla dubo, odokké gíapé émna idubo na, odokké bikhekkoi sé kosé na, sé ngok ajoné, bí interview bipéné dé bona. Call center rok ageré bona, customer-ৰ লগত কথা পাতিব লাগিব, English pé, যি আৰু যেনে language লগত হেৰি কৰে আৰু। বিশেষকৈ English ém aipé lujodak kosé, English ত বহুত perfect আছে। So, bím gíbotu na. Ngolu gísadakbo baru interview bikodopé, odokké gípíngar mada, talatopé gísadakbo na ngolu, second floor ত আছে। হয়তো ngolum camera boma moisong, boma momaisong, so গতিকেলে permission টো লৈ ল'ব লাগিব। So ngo video, camera sém so প্ৰথমতে off কৰি ল'ব লাগিব। Odokké lédupé ngo léngkanyékuna baru. Supak ngolu araso gípíl dubo, odokké interview lapén tani dé kamang, bí okkai gíamada, odokké ngolu baru ngolu reception ত বহি আছোঁ আৰু, bulu যেতিয়া invite দিব তেতিয়া gogayéné odo ngolu gíayébo na. Ngolumtu allow নকৰিব, just interview bikapé gíné kodé gíapayébo na, bím সুধিব, bím interview layé, হয়তো anu dekkoi agomém lukindaggom anupé gídumalang, kindi, ajo kop kop jop kop dé ngolu siné interview mi aipé posodungai. So, আহক কৰিব লাগিব আৰু। So golong ngo video sém mépopayébo, gíapé émna idubo, sa réngama. ধন্যবাদ।